Как бы. Инерция хорошая. Короче, это, позвонить, кто? Ой-ой-ой.